Әлфия хикәяләре. Тыяҡҡамы, быяҡҡамы? Әлфия ул саҡта бәләкәс ине әле. Әсәһе ҙур көҙгө алдындағы өҫтәлдән ҡыуып төшөргән өсөн ул бик ныҡ үпкәләне. Һеҙ мине гел әрләп кенә тораһығыҙ, мин һеҙҙән китәм, тине. Бар кит, тинек беҙ. Китәм, тине. Ботинкаларын алып кейде, ләкин ботинкаһының бауҙарын бәйләй алманы. Бәйләй белмәй ине. Бәйләп бирегеҙ, тине. Әсәһе ботинка бауҙарын бәйләне. Әлфиә пальтоһын кейергә барды, тик элгескә буйы етмәне. Пальтомды бирегеҙ, тине. Ағаһы пальтоһын алып бирҙе. Өҫтөнә кейеп алғас, ишеккә ынтылды, тутҡаға үрелде. Тағы буйы етмәне. Ишекте асығыҙ, тине. Мин ишекте астым. Әлфиә йүгереп урамға сыҡты ла ҡапыл туҡтап ҡалды. Ары ҡараны, бире ҡараны, аҙаҡ килеп, ҡулын болғай-болғай минән һораны. Тыяҡҡамы, быяҡҡамы? Белмәйем, тинем мин. Ишек төбөндә баҫып торҙо ла ул кире өйгә инде. Күрәһең, ҡайһы яҡҡа китергә белмәгәндер. Белһә, моғайын китеп барған булыр ине.